Николаев Кирилл Николаевич 1924 сыллаахха Харбалаах нэһилиэгэр колхозтаах кэргэнигэр төрөөбүтэ. Аҕата Николаев Николай Николаевич. Ийэтэ Николаева Марфа Кирилловна. Кинини төрөөн баран ыалдьыбыт, ол иһин ийэтин эдьиийигэр Агааппыйаҕа Никииппэр Бараахап кэргэнигэр ииттэрэ биэрбиттэр. Бараахаптарга сэттэ сааһыгар дылы иитиллибит, онтон дьонугар төннүбүт. Бииргэ төрөөбүттэр иккилэр. Петр диэн быраата кини кэнниттэн сэриигэ ыҥырыллан баран олунньу 24 күнүгэр 1944 сыллаахха Ильмень күөлгэ өлбүтэ. Кирилл Николаевич сибидиэтэлистибэтиттэн көрдөххө, 1942 сыллаахха ыам ыйыттан 44 сыл балаҕан ыйыгар диэри 119 илиҥҥи стрелковай полкаҕа минометчигынан, 1944 сыл балаҕан ыйыттан 1945 сыл тохсунньутугар диэри 27 гвардейскай салгынтан охсор десантнай группаҕа сулууспаны барбыт. Онно парашютунан аҕыста ыстаммыт. Онтон үһүс Украинскай фронт 107 гвардейскай стрелковай дивизиятын састаабыгар киирсэн сэриигэ кыттыбыт. Онно барытыгар сержант буолан отделение командирын дуоһунаһын сүгэн сылдьыбыт. Кини ирдэбиллээх хамандыыр буоларын быһыытынан тэтэрээттэн кырыйан оҥостубут быыкаайык блокнотугар хамандыырдарын ааттарын, чыыннарын, бирикээстэрин сурунар эбит. Ханнык куораттан ханна сыҕарыйбыттарын бэлиэтэммиттэрэ бааллар. Минометунан ыталларыгар бырысыалын булларарга хадаачы суоттааһыннар кытта бааллар. 1945 сыл муус устар 20 күнүгэр аҕыс чааска Австрияҕа Вена куората босхолооһуҥҥа бааһырдым диэн бэлиэтэммитэ баар. Кини снаряд үлтүркэйигэр таптаран хаҥас атаҕар ыарахан эчэйиини ылбыт. Вадыҥҥа, Бакшань куоракка, тиһэҕэр Бакуга кэлэн госпиталларга сыппытын киниискэтигэр бэлиэтэммититтэн көрүөххэ сөп. Киниискэ күн бүгүҥҥэ диэри дьонугар харалла сытар. Саха сирин кыра дэриэбинэтиттэн ырааппатах киһиэхэ Кирилл Николаев ыраах омук сирдэринэн тэлэһийэн сылдьыбыта. Кини сэриилэспит сирдэрин Румыния, Югославия, Австрия, Венгрия картаттан булан көрүөххэ сөп. Наҕараадалара Албанаат үһүс истиэпэннээх орден кавалера, Будапешт, Вена куораттары босхолооһун иһин 1941-45 сыл Аҕа дойду сэриитигэр кыттыытын иһин Германияны кыайыы иһин уонна үгүс юбилейнай мэтээллэрдээх. Биһиги музейбытыгар Николаев Кирилл Николаевич 1944 сыллаахха дьонугар суруйбут суруга харалла сытар.